abacho barigereria ba TV gosegeta seni gitu kya maskani na kwarigani naende channel tugukwanira obosemia into bunegesa kukyo mugusi ano tugukwanira mangana ito yegenka kabira chinde chonsi chitari koigwa manyetekero omonto bono ngo sukari goja sobo ase bagukwana ruga yabe nyene ekyabo gyanka chitura bichinde chitari koigwa na litokoigwa na buno mugusi onye mbono litangani gwa ikiraiga ntagete ngo sabe nga o subscribe channel ye ekyagera ndokwanira mangana siasa gaiga mangana ye chisemi na mangana amange mangana oboremi nebinte ebinge ayato tungetie intubuna egesaku kyo omugusi omancho murigerira tubwate target yo ka subscribers eri bweyemo igobono intagete obe egati yabaria eri bweyemo abo bategete konyora mangana manene kurwa egigaiga manyete enseye kurwa chikura chiaga chagete ebinto bya korekire binge sana bake binde na iranire magega kweboringa inki nyasaye agotaka gokorera iga manyete kera campaign chiarenge abantu mbare barenge no kwege no tamorusio ngaraira ngo bare president igotinda kana ngatari koba ekinangere court nande ntoke ganyete na inje nabonyi gwete ngabe president lakini abagusiye batebete ngatosanira mukamamura otaramorora bantu baminto abarayi mbare bande na rochi na maiso gusiga bare gotara nege kubekenene bagotebya abantu nga abantu baminto chikura go tuagete tugakora chikura go tuakorete kare omuga kori no gotangaso aganyire gotangaso bono ngebori garende kera chikura chiatangase tu onye bakorete gwaka chikura kare naende bare goteba nga barabune system igonga bare kungaino omuga konde bagatangaso omuntu mwao ekyagero nye chikura bakorete kare ntwegenete nga kango bono muga kori kango nero tangasire kobo mubui ekyagera ni nabwo abanene bense na bago kore gasio monene bwense atoire bono njenga kagera ngarenda hande mbaka begete miroberi encheragete gokonyo muga konde aire chikura baka bagachaka kurama abana bande kurwa sebi amabinde bagachaka kurama abana bande bosongaiga bakagenda nyamira bagachaka kurama abana bamuabo bako bachecheri bako barukanga nga nabantu barabase kukubuna amagoro nga nabantu bange gosenga kibara base kukwara yani bakarama abana bamuabo bone bintu bigaonchoka buna bya onchokire omuntu otangasire president bono no muntu ori abantabwo bare kokoboko oyirendo oreko oyu agotanga bare ko muara bagatara nege kuba bakarwana kisegi bosongiye bakarwana kisegi nyamira bakurwani abana siasa kiti asingi njoba bwate chinguru cyo monene bwense manyete abagote bange kerno muchaka non kerno moerio naende masaya monoro gote banga weke gusiti mati gosena boko kwana gora kini nga otara na chomoragia etoka kwarengereire aribo nabake kwana igo otara achaka kuiya abana ba mino chinda otara achaka gochegia abana ba mino etoka kwarengereire ekiagera abantu abo komerekero gotire ngasi gochie nyomba igoro maete to maete gambatebya ba gambateba gusiaba to kuri no mote ando menye igoro goik no bero re miaka paka kaike ngakyo moto yogo ikakoruwa lazima itafika wakati to kuri ne keramakie nyomba igoro ne ngasi omenyo romirere goikari tukorikerane ogotirimbo kochensa asa abantu bari gwatigete anya kwari ni romo ta abantu bari gwatigansa wachire igoro ritukongo ikarire nabe miaka nabe matuko nabe metie ekereka ogotirimboka oiche komera abantu bari nandi gwatigete ensa bagateba iga korera maya abantu bari okomera kogotira gocheigo bakorera maya tobaisa kubachaya ekiagera abantu abwa tigitense kogotira
na bwogocha kuumera ekerenga kiao yo gotirimboka yaigire mwanya bantu tayo korina obere igora aririoka goika nonye nuuru bono iga ari naga ikaigoro bona ne gotirimboka agende kenyoro polisi chombe buna abande agende kenyoro watendia matanga buna abande agende kenyoro koruchi besche kenyoro buna abande enga kingo ikere nebe miaka erato karende bono kere miaka yo ikiro gotirimboka abantu abamino okwa bachaete abantu abamino bekenyoro okwa baramete abantu abamino bekenyoro okwa ariko baita ngayayo kogenda komenya siasa yansomiri ebintu ebinge sana igo etogosabira omogaka Raila abe president ekiagera abantu bari egenete igo bateberete chisegi nikabari korigera Raila chikura bakaminyokia abantu nikitiaga street iga nikabari kogenda korigera Raila chikura abagusiba gake revenge asengenjo yake kwari kobarwanie segi abagusiba gate abanye kogo turwanige sa kwekererario mbuyana to Ruto ekiagera bono rende bono twikiro moiso kiagera bono rato itana intura abana bamino ngairende togoje abantu baka revenge bagate abono rende ekiagera karango rigere chi constituency cha usia iga in fact omonto yare korama nga abegete chianga yero bune bisicha gose ne bibi nawa omonto yo ndoche nero obwata chikura chinyinge okay nonyera iro mubwete ga mubwete chinkake asiki okonyora constituency dikaraira ari gwake 100% kwanyora Ruto gamubwete chikura gose 12,000 bono kumiechi ngaijero asiki abagusigo bachagete gwake revenge ekagero omwana omwabore igorari oyibasigete nga kangonero barendete kangonero kobatetea kangonero agachaka kubahembura okwembura abana bamino gaiga nabaro bakwirigiria ase siasa ogachaka kubasiekere merangu ogacha bono yani mugatume kachinguru kyo monene bwense mugasarie ebinto abantu bakamwanga abana ngatokora otogwake revenge goika tutware lesson togo soma ntumu nabagusikuru ase ebinto bine ekera kwabekirwe keroge kenene konya abana bamino basike tariro ryo gocha gutumika chinguru kubarwana kaka tingo likwe gasi ngira neka kurwana bamura baminto bataranyore gasi igera abo bosokwa banene instead yonko bakonya tokwane buya no morembe orioko banga ngongira ne liare bobe tari nkomurwani asensero chine chikamera chonsi paka twasoke obonyira bwaito tworokiense igonkoira na nyomba motebi yangi tokubuna no banki kongi no ngingina njimu murumino tikatokore gasi yam ono lirorio no nyense inabwa ya somanyete aye buno ndigereti aja yondigereti bono ita kurwa sesimi gosiko ayo ndigereti sei no mokagete nga moigwane na bamura bonsi lakini mwanya kugenda kurwana chiparanga ko bamwetaine ena kubori mbarenga bona iga basubati bamino moigwane ne nyomba aba murabona ayo ndigereti mbarenga bona iga moigwane ne nyomba lakini no nyene rituke rimo mwana gosoka kogende para gosoka ubuketiriande bino gotangasira abantu ngase ne moetaine ayo bwate chinguru seino kwana ko imoko chikurwa ni mumuro mina makakati ngabona ayo koba kwenyari ubuno bosoko ekera kwenyari igogo kanyeka bana bamino nabaro bakwege chifamiri chiri bwate bakaba muri abayibi lakini turi ko muita igo ko muheba ringa yano na gotoibera bona rena aya kana ko ibo menyere bantu baminto eseye ebinto ngo chenchibire nabari wachaete kari tukerimo nabo bakogambira kari tukerimo ha bari wachaete manyete story nerengo soma ase Biblia igoro ya family ya Jesus Christ family ya Yusufu na Mariamu Yusufu garenge omonto orekoro asie birogo neji mesa carpenter kenyoro mari otabwate nonyine yani era none machine tabwata rutume ko mosumana ne randa kawaida tu no monto motaka abantu ko bare ko murama kango somo mugano yo paka abantu bare ko ikababora ninga haki umujujo motaka ikabori kenenke ruo abantu bachaye tenke yimono ntagete kwegenanga nonyine kenyoro abantu mari batari ko barangire none bigene kegera barenga bataka abantu mari batari ko
ko barangeri abantu bari batari kuragera no ensobe kya no nesani yo kuragera njarengo abantu bari batari ko bagera banywa maje sobo ekyagera no nyene gakombe kyo kunywa maje tikyarengo abantu banda abanene bari kwiburu kinyagitari ne chiwodi lakini yesere akagenda akaiburwa asi chomba chikoliera lakini akamwana kwa abantu bachayete bakagatuguta gochi asobweri we chombe ekyagera ekero mu barobete ekero Yusuf na Maria mu bare kogenda kurikwa Biblia gotebanga bagaserigwa ekero Maria ngo igwete bobenga nko iborare bagaserigwa kuru ase nyomba y'abageni barimo gosoma Biblia bagatebonga ebimushi bikarwa enyomba ne y'abageni ngotiringa muri chinyomba jare ngo cy'abageni abanene abagambi abanene abakansora ababunga nyabarengo orike no mu barore bakorwa abagaba namba arengo abantabane nabarito babegero nyomba cy'abo kando lakini ekera baserigwa Biblia batanga umuntu akabatebe ekera baboringa nakitoko kora umuntu akabatebe ngabona rige ntumura akore emura yetego gisuku nyuma abo asana rabu chombe chibegete chabu maro sema nyora kabaga mo ikaransoro na Biblia gatebe lakini wetera sayo no yesa iboretwe agacha kobo mugambi bwebisaku oyo twegenete nga no monene bwense no monene igoro omutongi igoro nense pakarero nginta keteko kwana abantu ababegete cyanga yiro bachayire batanto bakateba ngabo nebi nawo ngo twara bari bakaserigu abandi bakaitukuru nyamira bakari nuchikura abandi bosonga bakaitu bakari nuchikura abandi bakari nwa basikari bakaitu bakateba ngebi mushibi genda mukwero bojiga sonari mutwero abantu ababegete cyanga yiro lakini abantu abo asama tukama kare busyo abo abumwari gotebanga ngo barabare abumwari gotanga bagotyoka abumwe itete abumwe oriti kure mukabaseri amatukare mutwa onye Nyasaye kagwancha abantu abo nabo bagocha kubagambira abantu abo nabo bagocha kubabanta abanene abantu abo nabo mugocha kugenda sobo gusaba kigasi abantu abo nabo mugocha kugenda sobo mutuka mense abantu abo nabo mugocha kugenda sobo mubatebi tokonyera abana asenge njo yake omuntu ogotira litukerimo goikotirimboke agako bakebe Nyasaye tari mwana Nyasaye tari mwanya bantu Nyasaye tari muntu kongainire nkinta ketokotera abagusiba minto tutwara masikani asa abana ba minto ere kwairwe kiruge kerana serikali sika abana ba mino neba kubwata chinguru ense yengima neba nayo monye nabasikali neba nayo manyene ami neba nayo monene obwate chinguru cyo goitana gotindeka sika abana ba mino korunka basike ekiagere karagwa kure abana bano bagaje kure membera ekera kwanya romo chando abana bano bagaje kubuta matanga butuko ekera gwa seri gukurwa masamba kuru Nairobi kuru Mombasa kuru wapi abana ba mino nabo bagaje koirana batebe ngo muntu no yo minto tikatumu bisyo bogetiriana tari uko baita chingundi tari uko baita chibunduke tari uko baita chitega chekara bakwerike tutwara masikanya bagusiba minto pune bisa kubinda njena arora omosiasi omokoro ka Eugene Wamalwa ekera ari kuri Raila chikura Western baba didi masibarasa bari ko murama pakega ikega didi masibarasa ago soka na bantu kurwa somo sangere kano tindo choko mutomera basikari tindo choko murama iko na rocha ko mweberere buya iga sama kondo asa bantu bari okomatenga didi masibarasa ya no soka ntake tora tegerire ntabantu bameno bagukora ngora iko lakini yale ko bangande gusiga kanga bantu na jera bari lakini rende anyway bisana bere Nyasaye tigabaseni tutwara masikani asetore asore mere mutwara masikani nkase no twara masikani kerase ekyagera intwe eina ere merito kinereto huo ndio msingi oito tubona bagusi saba sene mdiamo